Шупашкарӑн тӗп урамӗсенче авӑнӑн 11-мӗшӗччен вӗри шыв чарнӑ. Ҫакӑ ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене юсанипе ҫыхӑннӑ. Вӗри шыва Гайдар, Декабристсен, Зоя Яковлева, Калинин, Комбинатская, Патрис Лумумба, Андриян Николаев текстильщиксен, Иван Франко энергетиксен, учительсен урамӗсенче тата ҫамрӑксен Якимовски тӑкӑрлӑкӗсенче чарнӑ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра Николаевпа Октябре 50 ҫул урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ӑшӑ шыв камеринче секциллӗ хупмалли приборсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫавна май малашне хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленнӗ чухне ӑшӑ шыва сахалрах вӑхӑта чарӗҫ. 64 ҫухрӑм пӑрӑха тӗрӗслӗҫ. Ҫак шыв сечӗсене аварисӗр ӗҫлеме май парӗ.